Malawi Today. Sing'anga wina kuti asambitse okha mtembo ngati chizimba kuti bizinesi yawo idzikhala ndi chikoka. Nditavundukula chofunda choyamba ndinapezoti nditavundukula chofunda chomalizirachi nditangovundukula chochi napezoti munthu amene akunenayo anali munthu oti anamwalira kale anali wouma wagwa. Ngati nkotheka tiyeni tikhale limodzi. Dzina langa ndi Thomas Kachere. Kodi nkhani ya Rashid idayamba bwanji? Dzina langa ndine Jafari Rashid kumuzi ndi kumayera group ya ku Austin tiye makwangwala. Munthu une ndili wachepere ndinali wokonda ulimi kwambiri ndi malima foja kuyambira mu 2008 ndili ku primary menepo. Izi zinayambika malingana ntawazindikira zona kuti ndimene panalili pa khumula kwathu panalibe munthu oti amene amaonesa una kuti uyu akhuza kwanisa ndilipira school chifukwa ndinambo mazithandiza ndekha ndi wachepere umazigulira zovala makope ndi zina zotero zofunika ku school. Ndipo zindikira zona kuti sogolo langa likuzozathera pa njira ndinayamba kumapanga ulimi wa madimba komanso ndimakonda kulima kwambiri foja. Ndinayamba kulima foja mu 2008. Chiyambi chake chona kuti ndinazalima ganyu kwa mulimi wina amene amalima foja ndikumuwuza kuti andilipire fertilizer ndipo zinatheka ndithu anandilipira. Zinali mbale ziwiri za fertilizer tikuzongoti inali mbale za sima ziwiri anandilipira ndithu mbale za sima ziwiri za fertilizer. Zitatero ineyo ndinakathira kumunda ndinalima ndithu kandimeko kanali kochepa kwambiri foti of course ndinali kuti ndimapita ku school komanso ndinali wachepere mu 2008. Ndiye zitatero foja uja nakwanisa kumusamala ndithu mpaka ndinazakolola makeji okwana inali 8 kg. Sinayigulise foja uja sinamugulise kwa mavenda ndinamusunga ndithu podikira kuti alimi akuluakulu akamatinda foja wawo ine nditani kodi ndizathe kupempha kuti mwina mwake ndiphatikizeni munthu wina wake kuti foja apite ku auction. Ndiye zinatheka ndithu tsiku limene alimi akuluakulu ankatinda foja ndinazapita pa kalabu ndikukapempha chairman amenewo anali a chairman Mr. Barazani amuzi mwa kwathu momwemo ndinazapempha ndipo zinatheka ndithu anandivomera nkunduzira foja umutani kodi umubwerese mwamwayi mwina atopezeka munthu wina amene angakhale ndi foja ofanana ndi chani ndi foja wakoyo ndikuti uphatikiza. Zinatheka ndithu panapezeka mulimi wina amene anali ndi foja ofanana ndi wanga uja ndinaphatikiza nawo mu belo lake. Foja uja anapita ku auction mwamwayi foja uja atakagulidwa ineyo makeji zanga 8 aja ndalama inabwera yokwana 2000 kwacha. Ndalama inali yamphamvu ndithu monga muzi wa 2008 pamenepo ndalama ili malire 500 kwacha. Ndi 2009 ndalama yamphamvu ndithu moti ayi ndinakwanisa kugula zipangizo zofunikira ku skulu ndinatenga 1000 nkuisunga kuti alimi akamazati amba kupanga za fertilizer ndizathe mwina kugula fertilizer. Ndipo zinathekadi 1000 eja ndinakwanisa kupeza fertilizer pafupi ndithu 15 kg. Zitatero ndinapeza kuti ndinazalimaso foja mu 2009 menemo ndalima foja iyayi mwamwayi zinachitika bwino ndithu ndinadinda foja ndinali belo la 66 kg. Mwamwayi ku auction kuja nandigula bwino inakabwera ndithu ndalama kwana 24000. Ndinakhangati ndikukwera ndithu chifukwa pa 24000 ndinakwanisa kugula thumba fertilizer komanso ndinakwanisa kugula zipangizo za ku skulu. Chidwi cha ine chinachonoti ndizitha kukwanisa kugula zinthu zofunikira ku skulu monga amene ndineyamo chakuti mazithandiza ndekha kumbali ya skulu. Ndiye ndinakwanisa ndithu kugula thumba fertilizer komanso kukwanisa kugula zipangizo zofunikira ku skulu. Zitatero ndinamba kukonzekeranso ulimi wa 2009. Zitatero 2009 ndinazalima foja anali ndithu wochulukirapo. Ndinapeza kuti foja uja nditagulisa ndinakabwera ndalama kwana 68000 mu 2009 menemo. 68000 ndinapeza kuti ndinakwanisa ndithu kalipira ku skulu pamenepo nditakhoza mayeso 108 ndinakwanisa ndithu kalipira ku skulu materemo onse komanso ndinakwanisa kugula uniform sapato makope ndi zina zotero zofunikira ku skulu. Ndinagula fertilizer matumba awiri kukonzekera ulimi wa 2010. Pa 2010 ndinapeza kuti ndinalima ndithu foja anali ndithu foja wochulukirako. Ndinagulisa foja uja ku auction 2010 inakabwera ndithu ndalama yonse yepera 130 chakuti 1000. Izi zinandipangisona kuti ndikhale ndithu munthu wolimbikira kwambiri chifukwa kuti mutha kukumbukira ndinamba kupeza 2000 kwacha kenako napeza 20 chakuti 1000 kenako napeza 60 chakuti umapeza kuti pa 2010 ndinazapeza 130 chakuti 1000. Zinandipanga kukhala munthu wolimbikira kwambiri chifukwa kuti ndimakhanga kuti ndikupindula chifukwa kuti ndimabwerako bwino kumunda. Zitatero napeza zona kuti ndinazakonzekeranso ulimi wa 2011 apo ndiye ulimi unawokonzekera kwambiri chifukwa ndinagula fertilizer matumba angapo komanso mpaka ndinapeza anthu oti azanditire pompo pamene alipo uwasambise ndithu bwinobwino. Ukamaliza kuwasambisa
uwanyamule uwagonekere pakamphasapa koma uonese kuti madzi amene ali mbeseniwa utani kodi umalize. Ndiye nafu zona kuti nanga zofundazo popeza agona pa chofunda anauza kuti iwewo wasambise pamene agonapo wasambise ukamaliza kuwasambisa uonese kuti mbesenibu madzi osakhale kuti atani kodi akhale kuti atha. Ndiye ukamaliza mucha uwanyamule uwagoneke pati uwagoneke pamphasapa. Ndiye kuti ukatero we zofunda zifoti zikhazoti zanyowa zogonera zikhazoti zanyowa ndiye kuti uonese kuti uzifinyire mbesenimu. Ukazifinyamo madzi akewo uwatire muchani uwatire mchigubumu. Madziwa amathandiza ku zinthu zambiri. Ndiye kuti tsiku loti iwe kudinda fodyalo madziwa uzawaza pachani kodi pa fodya wakoyo. Ndiye kuti uzawaza pa fodya wakoyo. Ndiye kuti fodya chazakhala olemera kwambiri kafodya kang'ono koma kazi kakwana 100 chakuti kg ina awo chabwino. Ndana ndifolokoza zona kuti madziwa amagwira ntchito ku zinthu zambiri. Ngati ukupanga business kandi ya shop ndiye kuti uonese kuti mamawu cha shop jesana segulidwe munthu wina ali sosana mugulise upeze kuti uziwaza madziwa pachani pa shopupo. Motiso anandifotokoza zona kuti kaya ugulisa somba ndiye kuti usomba zijazo kangoyala mucha ndiye kuti kuwaza madziwa ndiye kuti kaya pamalopo kaya pali anthu ambiri amagulisa somba ndiye kuti iweyo somba zako zikagulisa kwambiri foti munthu azikakhala ndi mtima papapa ofuna kuutani kodi kugula sombazo chipozipodzi zimene upangira anthu wakhazoti kuchinthu koti kwachitika maliro amakhala ndi mtima nditota ine ndipite ku maliro. Ndiye chikoka chimene chocho chimene chimakhala pa munthu akamwaliracho ndi chimene chizikachitikaso kuchiti chonse chimene wozikawaza madziwa fo madziwa azikathandiza zinthu zambiri. Anandiuza zona kuti kaya ndi business ina iliyonseyo kaya ndi business kaya ndi amandasi kaya pamalopo kaya pali mabeseni ambirimbiri amandasi koma iweyo ndiye kuti mandasi yako wina aliyese kuti mwina afuna mandasi azikangoyenda straight kugula chani kugula mandasi fwa mankhwala amathandiza ku zinthu zambiri. Kani chipisi chimene kungowaza pa chiwayacho madzi amene wawa ndiye kuti olopata khazo kuti pali line yayikulu cha mtundu wanji yoti pamauchedwa chipisi chambiri koma iwo zikagulisa kwambiri anthu azikakhamukira pa chiwaya chayo chifukwa chani nizona kuti azikakhala ndi mtima wapapapa chimozimozi mmene machitikira munthu akazona kuti mmudzi mwachitika maliro. Ndiye ine namuziroke so zoti madziwa azikathandiza zambiri anthu zoti amadziwa azikagwira ntchito kuchita chilichonse chimene iwe ukufuna uzikapanga. Ine nawo zoroke chabwino ndana zoti wamvesesa nawo zorayenda mvesesa zitatero icho nawo zoroke ndikupita so wamvesesa nawo zorayenda tani ndamvesesa nawo zoroke ndikutuluka nawo zoratulukani zitatero chonchi nape zoti ndinapinda trouser langa kupinda malaya anga fana navala nthu inali kati katopu choncho ndinapinda ndituka topu kaja mikono iyi kupinda so trouser langalo basi kuti andi musambise ngogoyo. Ndinavundukula chofunda choyamba ndinape zoti ndinavundukula chofunda chomalizirachi nditangovundukula chochi nape zoti munthu amene akunenayo anali munthu oti anamwalira kale anali wouma wakufa maso ndiye kuti olowa mkati zalazi zouma mmene amakhalira chiule una kuti anafa oti mwina mwake chiule anakodwa pena pake nkufa nkuzumira eka ndi mmenenso analili munthu anali kuti wouma zalazi zinasololoka ndipo zimisepa anali kuti munthu oti anafa kale. Zitatero chonchija anapizuna kuti ndinazagwa pasi kuti ndiyankhule kukanika kuti ndiyimirire kukanika kuti mwina mwake ndithawe nyumba muja ndithawemo kukanika nangogwidwa mantha fo zinali zinthu zopasa mantha kwambiri ndikagonjenjemera ndipo nali ndi mantha wopsa kwambiri. Kenako ndi pamene nazamba kumva kuseka mawuwo anali asing'anga uchi. Kenako pa chinthu paja pamene navundukula paja napizuna kuti pamene panali munthu oti wakufayo oumayo oti anafa kale nangoona kuti sing'anga ucha akuzuka pamenepo munthu wakufa ucha palibe amene akuoneka pamenepo anaonekano sing'anga ucha akuseka anaseka kenako kunduzino to ndiwe mwana sungakwanise. Ndiye anatenga mankhwala ndikundiwaza atangondiwaza mankhwala aja nakanga thupi langa lino latani kodi lazizimuka ndipo ndamba kuzindikira cha chimene chikuchitika munthu wakufa ucha palibe amene anali pamenepo amene adzuka pamenepo anali sing'anga ucha. Kenako anazandifotokoza zona kuti sungakwanise ndiwe mwana atandiwaza mankhwala aja. Kenako anamba kuyankhula una kuti madala chonde mukhululukireni ndi mwana musampase chilango chilichonse ndi mwana wa chichepere olakwisa ndine ndinavomereza kuti ndimuthandize mwana wa chichepere. Anapanga zimezi anapanga tuma ulendo okwana angapo. Kenako anamba ndifotokozera zona kuti uli ndi mwayi madala akutani akukhululukira chifukwa ndiwe mwana wang'ono komanso sukuzindikira kalikonse kuona kazo kuti ndiwe munthu wankulu zosatira zake apo kunali kuti unganapanga misala kamene apo ukadasiya kuyankhula sibweziso kuyankhula ukadachita misala. Ndipo sing'angayo ndimamuyamika kwambiri chifukwa choti anandichenjeza una kuti iwe udakali wang'ono suwene kuti uzikonda chani uzikonda zisamba chifukwa izo zosatira za izi uzapeza kuti uzaluza moyo wako kamene apo uzatha kuchitika chinthu china chake chosakhala bwino. Choamba nofana upempheni kuna kuti muyambeke mwaganiza kawiri katatu musanapite kumeneko chifukwa zosatira za kwa sing'anga zimakhala zowa. Mmene anandifotokozera sing'anga yona kuti kumayambiriro kuno